Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I need you to hear and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Primera fase escolar de gimnasia rítmica. Agradecer a la excelentísima Diputación de Pontevedra por al Club de Ciclistas, su colaboración en la organización del evento. Las juezas de la competición son Elena Sierra Palmeiro, Marián Fernández Vilarino, Marta Bobo Artes, Paula Queremos discutir de esta jornada de competición escolar. Damos inicio a la competición en la categoría infantil. Actúa Carousa Gimnasia. Prepara una gran dietera.
rítmica que tendréis. Preparado, primero. Actúa Club Miqueira. Preparado, tu escuela Rosalía.
Actúa Club Escola Rosalía, preparado Cruz Ignacio Portillo. Actúa Cruz Ignacio Portillo, preparado Cruz Maniotas.
Maniotas, declarado Arousa. Actúa Club Arousa, declarado Arimo.
Actúa Club Rítmica Agarimo. Separado Club Escola Rítmica Saraiva. Categoría Benjamín. Actúa Escola Rítmica Saraiva.
Declarado Club de Boada. Club de Boada. Declarado Maniobras de... No sympathy, nothing
Antigua Club Maniotas C, preparado rítmica Agarimo. Club Rítmica Agarimo, preparado Club
Actúa Club Estriscas. Preparado maniobras A. Festín, un banquete de postín. Ahí está la servilleta, da comienzo y el trajín. Su tuñón, canapé, especialité del chef. Mueve el hígado de pato y la envidiarán los platos. El ballet para usted, esto es Francia, mademoiselle. Y cualquiera que se precie es bailarín. Es un menú de estreno a disfrutar lo bueno del festín, un festín de postín. Ya está aquí, qué alegría para mí. Le planché la servilleta y hasta el pirulete. Un pastel con el té, sincerita y arrocé. Mientras bailan estas tazas yo preparo el vino pasa. Alegría, terror, una mancha de oro. Perfección es nuestro lema, está en aquí. Cuando te haces, señor, de todos, le gusta así. Actúa Club Maniobras A.
gimnastas medallistas, categorías infantil e benxamín, prepárense para a entrega de premios. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed, life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly up away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?
Procedemos á entrega de premios. Entregador Mermos, don José Manuel Estevez Feijóo, presidente da Federación Galega de Ximnasia, e as xuíces da competición. Categoría infantil, tercer posto, Club Maniotas. Segundo clasificado, Club Vilarousa Gimnasia. Primer clasificado, categoría infantil e campeón galego, Club Iqueira. Categoría Benxamín, tercer clasificado, Escola Rítmica Saraiva. Segundo clasificado, Club Maniotas C. Primer clasificado de campeón galego, Club Viqueira.
Hellcat. Running like a Hellcat. Like a Hellcat. Running like a Hellcat. Like a Hellcat.
ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Get to glass. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast. Didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon. Rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, them amateurs have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, them amateurs have to leave. Yeah, shooting. Yeah, shooting. Yeah, shooting. Yeah, shooting shots. Shooting stars. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Get to glass.
categorías Prebenxamín e Iniciación. Actúa Club Inmare, separado Vilarousa Gimnasia. Actúa Club Vilarousa Gimnasia, preparado rítmico Salnés Humano. Un banquete de postre. Aquí está la servilleta, la comienza. Y la envidia dan los platos. El mar para usted. Esto es Francia, mademoiselle. Y cualquiera que se precie es bailarín. Es un menú de estreno a disfrutar lo bueno del festín. Gran festín de festín. Un festín para usted, preocuparse y por ti.
rítmicas del Nespan. Preparado maniobra. Estas son las mañanitas que cantaba el rey David. A las muchachas bonitas se las cantamos aquí. Despierta, mi bien, despierta. Mirad que ya amaneció. Ya los pajarillos cantan, la luna ya se metió. Que el cielo no es azul, ay mi amor, que es rojo dices tú, ay mi amor, ves todo al revés, ay mi amor, creo que piensas con los pies, ay mi amor, me caes un poco loco, un poquitito loco, estoy adivinando qué quieres y pa' cuándo y así estoy celebrando, que me he vuelto un poco loca. Me vuelves, eso está un poco loco, tu mente que despega. Tú siempre con ideas, con mi cabeza juega. Todo es un poco loco. Actúa Club Maniotas. Preparado rítmica Garimo.
Grado Plus Ignacia Porriño. Grado Rosalía. It's just gonna have to wait a while. Ain't got time messing around. It's not my style. Sometimes can slow you down. Easy way. I know exactly where I'm going. Getting closer, closer every day, and I'm almost there. Almost there. Getting back.
Actúa Club Escola Rosalía, preparado Colegio Apente. Actúa Colegio Apente, preparado Rítmica San Lesque. Actúa Rítmica San Lesque, preparado Rítmica Guiada.
Categoría Iniciación. Actúa Club Fílmica Siada. Actúa Club Iqueira. Preparado Club Maniotti.
Antigua Club Maniotas. Estas medallistas prepárense para o desfile final, entrega de premios.
hacen entrega de los mismos don José Manuel Estevez Feijóo, presidente de la Federación Gallega de Gimnasia, y las jueces de la competición. Categoría Pre-Benjamín, puesto número 3, Rítmica Salnés A. Segundas clasificadas, Vilarousa Gimnasia. Primeiras clasificadas, categoría Pre-Benjamín, campeonas galegas, Rítmica Salnés B. Categoría Iniciación. Terceras clasificadas, Club Rítmica Siada. Segundas clasificadas, Club Iqueira. E primeras clasificadas, Club Maniotas. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae todas a súa participación. Noraboa, gimnastas. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. La noche me acoge en esta mera despedida. Luces de neón para una alma oscurecida. Mole un trago y rompa el remordimiento. Los demás
Hay a quienes con impeto carajo